Welcome to Ken's English class. ケンの英会話教室へようこそ。 Let's study English together. 一緒に英語を勉強しましょう。 And also, I can show you about daily life in Australia. そして、オーストラリアの日常、さまざまなこともお話ししていきますね。Introduce yourself. 自己紹介。Hello, my name is Ken. こんにちは、ケンです。 Hello, my name is Ken. Hello, my name is Ken. Nice to meet you. はじめまして。 Nice to meet you. Nice to meet you. I live in Australia. オーストラリアに住んでいます。 I live in Australia. I live in Australia. I like pizza. Actually, I love all food. ピザが好きです。実際には、食べ物、全部、大好きです。 I like pizza. Actually, I love all food. I like pizza. Actually, I love all food. Now it's your turn. Please answer the questions. では、あなたの番です。質問に答えて、自己紹介をしてみましょう。 What's your name? あなたのお名前は？ What's your name? Where do you live? どこに住んでいますか？ Where do you live? What is your favorite food? 好きな食べ物は何ですか？ What is your favorite food? Great work. That's all for today. よくできました。今日はここまで。 See you next time.